Lamsogo haino hai Tripuri khorango khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tinini Tripuri khorangni mangpili wngkha Korbuk sub division ni. Korbuk sub division ni IPFT motha ni kok sil samung wngkha Korbuk sub division ni BJP motha rok. Vote khlaiyaui no LAMPS no borok borokni yaphao twlangna naio hwnwi kok sil samung manwi tabuk norok Tripuri khorangni mangpili bwskango nugwi tongo salsani dorna IPFT rok rwui tongmani. Tabuk naithai abono vote wngwi de LAMPS no chaloklai eba vote wngyaui de LAMPS chaloklai. Norok nai tongo Tripuri khorangni mangpili. Hambai chini media takhurokno. Chwng chini Korbuk LAMPS ni bwskango chwng baddhota mulok wngwi nai tini je LAMPS o election ni process ba prokriya khainani wngthong hwnwi chwng chini LAMPS ni MD saheb bai chwng malaikha. Malaimani poro chini oroni Korbuk LAMPS ni jeta member borok kisu songkhok chini je bibinno reason ba bibinno karon phunukye borok chini je LAMPS ni nirbachon bono borok bichai riya borok khaini naiya ba bwskang February mas o hwnkhe roni borokni je agini je committee tongnairok borokni meyad painai hwnkhe chwng abono twi kok salaimani chini je tma hwnai je kisu songkhok member rok borok eko tma hwnai 100 theke 120 jon moton wngkhna borok election naiya. Chini je tma hwnai Korbukni poristiti hamya rok hin borok haikhe kok tisaye mane election no pichai riye bo khe khaini nai tongo. Hwnkhe chwng khe to kuno chini tma hwnai elaka bo susto no ba chini tma hwnai joto jagao no peacefully khe gonotantrik poddoti bai khe chini andolon ba jekono jagao wngye tongphano chwng abono kuno oshanti hinmaya. Chwng chini nirbachon somoini mote nirbachon kheni wngtho ba election kheni wngtho. Chini 5 bosor pore kheno chini election joto jagao Bharat gonotantrik desh, gonotontro baino chalogo ba gonotontro no chwng manini nango. Hwnkhe bono chini naimung to bono chini je election chini LAMPS ni je election ni madhyome je elected ba painai rok borok no chini LAMPS no susto khe chalok tong hiya ang jotoni thani o ba chini upor mohol ba chini montri mondoli ni thio chwng onurodh khe-o, chwng chini je LAMPS bo nirbachon wngni wngthong hi chini dabi. Belai kheno hambai Tripuri khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di jotono se swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ri ri, click khlai ri rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, jotono sai swkang nukgano aboni bagwi. Belai kheno hambai nai tongdi.